Hai teman-teman. Apa cuma aku yang baru tahu kalau kucing Maine Coon itu jago banget berburu ya? Lihat nih, kenalin, ini Pak Kumis, kucing Maine Coon kita yang pemberani. Hari ini dia lagi berpetualang di hutan belantara halaman belakang. Ekornya yang gembung ngibrit-ngibrit, kupingnya berdiri tegak, siap menerkam. Apa itu? Daun? Bukan, itu tikus kecil lagi sembunyi. Cepat kilat Pak Kumis langsung beraksi. Lihat tuh, lincah banget kayak ninja berbulu. Wah, dapat nggak ya? Belum. Lagi latihan jurus dulu. Namanya juga pemburu hebat, perlu senang-senang juga kan? Dan Pak Kumis, dia jagonya senang-senang. Jangan kemana-mana ya. Masih banyak petualangnya Pak Kumis. Break to not pass. Kalau kalian suka kucing lucu kayak Pak Kumis, ayo klik tombol suka.